Kissú fuain dassé muúrat añí zargói, kissú fuain doriyat añí zargói, kissú fuain hálot añí zargói, kissú fuain ruúdor mazé añí zargói. Mui onoráre yián mazé ekkán sóbi diyum, e fuabár nam óilde Robi Alom, bafor nam óilde Nurul Alom. E fuabá táki dóde 26 nombor kemfor mazé, ziyánor nam niki Leda buli hoó. Aziya dassé e fuabá 4-5 dinor añzi giyé goi de. Hoçé añzze de ar keéngorí añzze de, yían zanibálla bídiyo cúruttu gorí céc foijjonto só ar bídiyor hámaka eggúa cíyar diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya eggúa onorálla bídiyo loi aiccóm. Ze bídiyo fúnot dói tákile tuñí tuáñr fuaindóre dassé héfazot gorí rakí faribá, ar ekkán dassé fémilir hañdaré bondó gorí faribá. Onoráre bídiyo cúruttu hoiyóm e fuabár dhithéils. E fuabá aziya añzi giyé goi dassé 3-4 din ór, fuabár honó hóbor nái. Bafma dassé hañdi hañdi sukór faní fálai der. Aziya mor fua hoçé gil goi héen hoiyaré. Te e fuabá hoçé añzze de yían hoói sailé, e fuabá táki dóde dassé Ledar mazé, ziyán niki 26 nombor kemfó asé. Leda loiyaré dassé, ziyán niki doriya asé, hál asé, hál loiyaré dassé beca beci dháke. Te hál loiyaré dháke de hétolla dassé fuabáye dassé kissú mas tas aníyaré hínte hábaito bafmaré. Edin dassé mas tuaitó giyé de héçe hálor mazé fuabá ar fíri no aiyé. E fuabá hoçé giyé de yían dassé bafma beca beci sintar mazé asé. Onorá zodi ze honó zagar mazé e fuabáre zodi dekót dói tákile, nisottú eggúa nombor di, nomboror mazé hámaka zuhazuk goríba. Ó báiyain, hondilla sintar hotá soóna, niyolilé mottor fuain añí zargói. Fuain ín ki bekuf niki náki añdá de? Honí mikká zailé hínti kiyólla abar bek aái no fare. Héçe zaiyaré ki bekuf ói zagói de náki foñt foóre zagói de? Kiyólla fíriyaré aái no fare de? Ki ar mikká zagói de bafma ókkolóre cok diyaré yían dassé añí buzí no farir. Ó báiyain, híddur lamba cuça no homór mui, onorá e fuabáre zeçé faiba fo, hámaka dassé basái diba buli mui acá gorómor. Ar onorár fuaindóre yó ekká gorí sef gorí rakíyo. Zehétu aziya fua ibá añzi giyé goi, añára gín añzite hoddúr, nizor matár mazé, nizor monor mazé yían laká foribó. Tuñí zodi tuáñr fuaindóre ador gorót dói tákile, tuñí tuáñr fuaindóre tuñí sokór uore lakó. Zise sokór uore no rakó dói tákile, buzíba de tuáñr fua yó endilla añzi giyé goi. Tó báiyain, onor fuaindóre dháke rakó, ar e bídiyo uore hámaka cíyar diba buli mui acá goróm. Molla ki dua goijjó, mui dassé hámica onorálla dua gorim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.